Ahcun tuzan cu zeidah kan i hrawm lai ti si ahcun kei cu vancung pennak thawngṭha chimmi ka si caah mipiangthar an thlacamnak in mizaw a dammi hmanh hi kan nun ai dawh rih lo. Fiangte chim ahcun mah ca cun zumtu mi tampi nih kan i har bikmi zeidah si ti si ahcun toidor nun si. Kan Bawipa Jesuh nih le ai toidor khawh ning khuar si. Zumtu mi piangthar keimah ti nun kan neih khawh ning khuar si. Hawinak in ka cawng e cawng lo e hei ti bantuk mu. Kha bantuk kha Bawipa nih a duh lomi lawng te si kan ram ah hin. Keimah hi hawinak in ka piangthar hawinak in thla ka cam kho deuh ti zong Bawipa nih duh lo. Kei zong ka rak thiam ve lo i ka thla ka campiak i an dam ka rak ti cu. Biahman ning kai palh dih. Thla ka campiak i Bawipa nih a damter ti ding simi khi keimah thlacamnak a dammi ka rel sual. Cuka cu zuding pa ka cawnpiak i ai thleng ka ti tikah keimah thlenmi lo tuk cu aw. Kanmah cu a zeimi thleng kho tu kan si la Bawipa hme teh. Khat ti khan thil a kal caah tuzan zong ah hin hika mi hna hi chungkhar pa bik nu bik Khrihfa pa pastor in toidor nun hi kan ram ah kan cawn hau. Na pianthar ko zong nai toidor hlei lai lo. Toidor hi zeidah a si timi kha na kawl ve hrim hau cu. Pathian pennak kan timi tangka nan kawl bantuk in nan kawl lai ee tiah ka ti peng hna. Tangka nan thluak nan pek dih, nan caan nan pek dih. Bawipa tahchunhnak ah mi palhnak ngaihthiam hi tangka kawl bantuk in na kawl lai, na kawl tikah a rannak in mi ngaihthiam ding pi Bawipa nih an pek lai. Ti kha. Ngaihthiam ding an pek lengmang lo ahcun zeitikah dah mi ngaihthiam cu na neih khawh rua hnga? Ngaihthiam ding a van pek le cangka na sung colh cu aw. Na va an pek na ngaithiam kho lo ceilak in na leh ve. Na nupi an pek na rem na rem le nu fafa nih na ti cei na ṭhuat camin puai na sung colh ka ti kha. Toidor nu na neimi cu Ek in kan ṭawl zongah Bawipa rian a si ti kan theih. Aho nih an kan sunlawi lo zongah toidornak he kan ṭawl thluahmah ko. Keimah hi nan ka zoh ah hin pulpit cung ko hin thianghlim ngai ko mi aw. Ka nupi hi a ka tin zong ka riam dih. Kheng zong ka ṭawl piak dih. Ek in zong ka ṭawl dih. Ka fale hi keimah nak an ngan deuh. Nan ke chuo ko ti an ting ka riam dih. Zeiruangah sal sinak kai thim mi si. Innchungkhar Khrihfabu ah na kul lo cun hodah na kiang kai kho lai? Pastor ai toidor hau. Pianthar lawng a za lo. Khrihfa upa kan i toidor hau. Kha kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a rak tlon len lio hrimhrim ah hin vancung pennak thawngṭha kum thum chung a chim. Kan hrin ṭhan hnuah Bawipa nawlngeihnak le toidornak in Pathian pennak chungah luh kan hau. Lamkaltu hna Jesuh nih minung 12 ai thimmi hna hi mifim cawnnak sangpi an um ve lem lo kha. Luk dah ti lo. Paul te hna cu a hnu ah lutmi si caw. Kanmah bantuk Surche ai cawmmi Peter te hna bantuk Mathai te hna kha zeidah an si? Ngunkhuai khawltu. Ai thim hna i khuachia an ṭhawl, an mizaw thla an cam, mithi thla an cam, an dam bak cu. Mi nih zei an ti? Hi hna hi zei ṭhawnnak dah an neih hnga an ti cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih hrim kha a nu kan theih, a pa kan theih. Khoika dah mah bantuk fimnak kha lak hnga an ti cu kha. An chunglei in Pathian he connection an neihmi an thei ti lo. Kannih zong an kan thei ve lo cu. A caw maw caw lo kan ti an mawh lo. Lamkaltu chan khan rak thok cang. Ai thok cang. Cucaah zultu 12 nih khan an i thawh i cu caan ah cun a zultu hna kha Jesuh sinah khan an ra i vancung pennak ah ahodah a ngan bik tiah an hal. Jesuh nih ngakchia te pakhat kha a au i a hmai a dirter i ti. Phundang ka chim si ahcun lamkaltu hna nih hin kanmah hi amah Jesuh Khrih zultu kan si caah a ngan bik nan si a kan ti rua lai ti an rel. Khrihfa pa na si zongah pastor evangelist na si zongah vancung pennak a ngan bik na si hlei lo. Ai sain lo. PhD pakul lak zong ai sain lo. Zeitluk na rum zong ai sain lo. Na sifak nuhmei ngakṭah na si ti ai sain fawn lo. Jesuh nih timi cu ngakchia kha a hmai ah a dirter i ti. Nannih cu nan i thlen i ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah nan lut bal lai lo ti. Ho nih dah ti? Jesuh nih ti. Mathai ngan 18 a hme pakhat in kan hmuh. Pennak timi le khamhnak timi nan cawh lai lo mu. Khamhnak cu zumhnak thawngin nan co cang. Kan ram ah pennak kan pemh lo caah hin dakaw kan loh cikcek cu. Thaizing ah eh thaizing lawng caan kan nei cang. Zarhpini ka cu voikhat lawng pum sila selo maw? Zan ka pum ti la lo. Um la ti ah chia cai ning deuh. Ka chim ning a tam tuk tikah khin Zoh law, vancung pennak nan pem lo ca dawh camping crusade lawng ah hin nan i nuam le thlakhat a rauh ah nan mah ning nan si lo bang cu. Kan in cawnpiakmi hna khi mah nih rak tuah ve, rak pehzulh khi nan huam ti lo. Nan tha thut tuk cah khan mi piangthar thathut ngah lo. Thlacam dai thlan ngah lo, Bible rel dai thlai ngah lo. Khakha ka chim man te hnga maw? Lung cungah khor cawh timi an ka chim zungzal mi si cu pennak kong ah khan. Kha vancung pennak ah a ngan bik a lai va a hme tin um ca khan pennak chung i lut ding ah hin hi ngakchia bantuk i nan i thlen lo ahcun a ti cu aw. Ngakchia cu zohhmanh law na fa ngakchia te kha na bengh zongah nikhat a rau lo nunu papa an ti khawh cu. Na nu an hring a hringtu a nu palhnak ai cinken lo. Vawlei cung ah hin ka nu hi a ṭhawng bik ka pa a ṭhawng bik tiah ruah bak. Nan i thlen i hi ngakchia bantuk nan si lo vancung pennak chung nan lut kho lai lo ti. Ho nih dah ti? Jesuh nih ti. Kan ram ah hin vancung pennak kan pem dih. Na rak pem ve, na rak pem ve, nan pem ve, nan pem ve, a pemmi lawng te um ti ziluk nan dok ai. A hnu ah ka chim ti lai. Thumi ro thil ti ka chim tikah. Bawipa zeiruang ah hme evangelist minthang zong kan an tampi, pastor an tampi. An lam i hallelujah an ti lengmang i anmah chung zong an dam lo, a lami zong an dam lo. Mi huat an nei peng, ngaihthiam an nei hlei lo. Zei hme sullam si ka ti cu. Bawipa nih zeiti kum thum chung kai thipi mi vancung pennak an pemh lo ti si ko. Curuangah ka lung a fak tu keimah kha vancung pennak thawngṭha a chimmi lawng si loin a chimtu ah a ka hman cang cu. A lutmi ka rak si cang cu. Motor khi kum khat na mong ahcun na re thei tuk. Kum 20 te na mong ahcun America lam hi zei bantuk New York lam zong khi kut khat na mong ko lai cu. Zeidah ka chim duh? Jesuh nih na chunglei nun ah aan mawngh cang i pennak na pem ahcun Pathian bia khi a fawi ti cang cu. Atu cu ṭhatnak tuah deuh ah van kai lai bantuk, Bible carel lo ah ka daw lo deuh hei ti bantuk hrawnghrang. Kan i nawn nok dih cu kha. Kha siah cun ngakchia te nih a pa cu vawlei cungah a ṭhawng bik bantuk a ruah ti. A ruah. Cucaah hi ngakchia bantukin nan thlen lo ahcun a ti. Na cawnpiaknak har tuk nan ka ti ko lai. Jesuh nih a si khomi si ruang a chimmi si cu. Kan chim cang hna ka te. Healing power a neimi hmanh khi vancung pen an pem ṭung lo. Tette ka van khang ta lai i sau tuk lam ko seh. Kha nan a ti ṭhanmi cu vancung pennak i a ngan bikmi cu ti mi toi ah aa dor i hi ngakchia bantuk ah aa cangmi hi an si ti. Vancung pennak i a ngan bikmi cu ngakchia lungput a neimi an si ee. Tangka kawl in rak kawl tuah. Kan piangthar kan ti i pulpit cungah thawngṭha kan chim nain ngaihthiam nun kan nei lo, kan i toi lo. Mi huat nun kan nei tuk. Keimah tinak in kan khat. Hawinak in ka cawng e cawng lo e ti kan khat. Pathian hmai ah a ti nau tukmi lungput. Vancung pennak a pemmi, a cawnnak a sang ṭungmi, kan ram ah hin tampi um hna selaw a thlum tuk lai. Bawipa nih kan pa Van Ram Uk khi a zaangfah i anih kha zoh. Milai doctor pi ai toidor khawh ning zoh ngai. A au a khuang in a per a choi in a view ti ṭung lo. Hallelujah hi voi zat kan tuah la ti zong ti ṭung lo. Atu ah thlan cam an luak an luak ka luat an ti an mitthli an tla ti pakhat man zong hi zong a rem fawn lo. Mah kha vawlei cung ah phung si ko ee asinain pennak na pem ahcun na au khuan ruangah si la lo na luak na luak ruangah si la lo din te thla na cam zong mi na dam ko lai. Ngaihthiam nu nei cangmi toidor nu nei cangmi thinlung a thiang cangmi hna cu thluachuah timi khi hetchet tiah kawl hau ti lo. Amah tein ra cang cu. Phundang ka chim a si ahcun Joseph nih mang a leh ah khan neihpi kum sarih a tlung lai a ti tikah khan an i zuam ruangah si lo a tlung hrimhrim. Mangṭam kum sarih a tlung lai a ti khan zeitluk an i zuam zongah a tlung ah mangṭam a tlung thotho. Vancung pennak pem cang hnu ahcun thluachuah hetchet kawl ti lo amah nih dawi cang lai cu. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toiah toidor tein khua sau law amah nih a caan a rem ti tikah aan hlorh hna lai tiah Peter kuat khatnak a ngan panga hme paruk ah kan cawnpiak. A ṭhawng tukmi van le vawlei sertu Pathian kut toiah hin toidor tein um ko. Mi nih an in serhsat zongah Bawipa chim ko le tu hna hlah. Ṭah bu zong in ko. In Khrihfabu ca i nan mitthli a tlami le nan pekchanhmi vialte hi toidornak in Pathian caah dawtnak in tiah na tuahmi hi aho nih an in theihpi lo zongah ni ni khat ahcun Bawipa nih vancung kutka an on piak te ko lai. Khrihfabu chung i kan mitthli a tlami vialte alak a si kho lo. Nan Khrihfabu ca mitthli tlang thla nan cam maw? Nan Khrihfabu nan daw maw? Ti a si. Khrihfabu dawt timi cu Khrihfabu caah mitthli tla thlacam. Mi nih an duh lomi zong tuah. Thluachuah ham zia thiam ding si cu. Mi nih an tuah duh lomi ek in te na ka phiak ding ah toidornak in aho nih hmuhpi lo zongah thluachuah mah tein ra lai cu. Zapa pakhat nih a kan cawnpiakmi cu a kan chimhmi cu Korea khan member thong 40 a simi Khrihfabu kan kal ti. Rawl a kan petu pawl hi an nazi le an nekta le an tuahmi zoh ah ṭihnung ti. Rawl an kan pek le makha pastor kha minung member thong 40 cu pastor cu an tam tuk caw. An senior pa hi ai toidor tuk lawmam ca hin rawl a ul tuk nak ca ai toidor tuk. A tak an tongh zong ah mi zawn dam. Nai toidor ti a duh fawn lo. Keimah ka si lo ka chungmi Pathian si ti hna ti si. An member ka thong 40 an si, an pastor a si ko dan amah ton a duhmi hi kum khat hna appointment tuah hau. Ruangah thong 40 si tam tuk cang su. Tak tong i zawtnak dam timi han Bawipa nih a ka zaangfah ve. Ka tak a tawngmi pahnih Bawipa nih an zawtnak pakhat nu cu Norway ah khan a chunglei hi a ruh hi a tam tuk. A phing a celh ti lo ti na van i ken hi. Ka pawng te hong ṭhut cu ziama nu hi keimah pawng te hong ṭhut hnga ka ti ani kha thlacam ca rak ka duh a ka chawn ngam fawn lo tikah minung an tam tuk tikah khan ka tak a van tongh bak ah khin a zawtnak vialte Bawipa nih a lak piak dih tu chun ni tiang dam thai kha bantukin pakhat ka tuah ve Bawipa nih cu pastor pa zong cu khat khan um cu i rawl petu pawl kha pastor dang nih khan kha kan khual le hna Hi nanmah rawl an petu hna mi zei bantuk dah an si tiah nan ruah? An ti le kan thei lo ee kan ti ti. Korea ram ah hin South Korea ram ah hin a zing ti lai company painsin le mirum lo te an si ti. A rum taktak mi Korea ram ah min kan Khrihfabu mirum lawng te van tawng si ti cu. Nanmah rawl pek hi tam tuk nih an sok hi lo hi na rawl in ngah ti si cu. Ek in a phiaktu pawl kha an necktie an su het chat an phiak an hom zong hom lo ti cu makha he mo ban tei ti cu. Khina zong khi ek in phia hi a sok mi an tam tuk le an mah hleh si ti cu. An i toidor khawh ning mu thlachuam zia thiam mi pawl hi. Mi toi ai dormi cu Bawipa nih kan cawisang hna lai ti. Keimah i ti te hna hi a te nau tuk. Pathian hmai ah cun. Kan Bawipa Jesuh vancung i Nawl neihnak sang bik vawlei i siangpahrang siangpahrang ai toidor khawh ning kan hmu ko lo maw? Voi zeizat mi than tim le zam kha Bible ka zoh ca. Vancung ralkap au bal hna lo. Peter man kha amah tlaih ah Jesuh tlaih ah an rat ah khan Peter kha amar zaang tuk mi si caah khan an nam te lak le an khua tan lak in a tuah cu aw kan a cik cu aw na nam khan a kong chungah sawh hriamnam a thlirmi cu hriamnam an thi na kawh sawh ti cu an a khaw kha a lak an khaw bun piak cu a dam ṭhan kha tuk man kan Bawipa Jesuh Khrih nangmah le kan bantuk si lo a ṭhawng tuk derter tuk hlah ca nangmah bantuk a na rel ti si aw Thlichia man nih a nawl an ngaih. Thlichia kha dai tin dai. Mithi kha tho tin tho. Nang le kei Pathian nawl ngaih lo khi tuak hmanh. Jesuh cu vancung siangpahrang a si nain cawrawl einak kuang ah chuak i a mak tuk. Thluak nih a zo lo. A voi khatnak hmanh ah an lek khan lo. A voi hnihnak khan a lawngmi pakhat ah fan a nu nih hrin. Mi ke a ṭawl. Kei nan za nih nan ke kaan ṭawl hna, nanmah zohchun ding ah a si. Ai toidor evangelist pawl kan va puar ning kan va hran ning le kan i toidor lo khawh ding ah Baptist pastor cei cik cek i ṭhuat a sullam ni lo mi. Nan ni zong kan piangthar nan ti le tuak hmanh cu law ngaihthiam nu nan nei maw nan i toidor maw? Kha thatin tuak hau cu. Ai toidor mi lawng te ngaihthiam nun mi a nei mi lawng te i ton zeitluk dah nuamh lai. Vancung pennak zei kan ti kha miṭha kawl si lo kanmah ṭhat hmasat si. Pastor ṭha kawl si lo kanmah ṭhat hmasat si. Nupi le ṭhatter hmasat si lo kanmah ṭhat hmasat. Va le ṭhat hmasat zuam si lo kanmah ṭhat hmasat. Nungak tlangval hna kan chim hna lai mu. Ka fanu hi nanmah ṭhim ve cu khual i kum hnihnak kaimi hasia. Kei zong ka ti tot cu. Tlangval ṭha kawl duh hna hlah u, nungak ṭha kawl duh hlah u. Vawlei cung ah nan kawl zong ah khan nan palh lo nain nanmah tu kha rawlul cam nun nei u law pa vialte hi ai khat din te chawn hna u law dingfel te rawl ul law nan pawng hrawnghrang pa vialte nih duhmi nan si lai. Anih cu a fel tuk. Nangmah kawl hau lo mi nih in kawl la. Vancung pennak ah cun mi ṭha kawl si lo kanmah ṭhat hmasat si cu. Atu cu mi ṭha kan kawl le kanmah kan ṭhat lo ning bak cu. Capo ah capo sei ka thiam bak lo khi cu. Le Laimi pawl kan pa le kan nu pawl hi zaangfak zong hi kan si khuak ruah hin mu. Fapa zu ding bak na mi fanu a fel bak mi ṭhi duh hi. Kei nih ka timi cu Fapa zu ding misual nei mi pawl hi zu ding nu ṭhitter hna u te. Nan ningzak lo maw? Mi fanu cu rim zu ding va nei cu vok hi um bantuk cu rim chiat a molh khawh chung i molh. Zu ding tuk ka rak si ve le dawh ka thei tuk cang cu. Kei hna hi kan nu hi CCO sia kum li kal mi si le tlangval zong an ei bal lomi thil thuam ṭha ei zong a thiam lomi mi holh lomi dai si cu. Kan nu nih kan ka nu nih hin ka fa cu bantuk cu bantuk cu kan inn pawng ah um i ti le ka nu ka nu ceih hlah a ka duh la lo ka ti ko. Thla ka cam peng ko i rawl kan ulh piak peng ko ti cu. Na nupi ṭha, nupi ṭha ding ah hin na co khawhnak ah rawl kan ulh piak ko ti le atu khua ka ruah hin mu. Hi tluk a sualmi nupi ṭha kawl piak ca ka ṭhi dingmi cu zaangfak bak khi si. Le an kan dawt tuk ca khan si ko ee asinain ti. Kan pian thar zu ding pawl cu kan hrut tuk. Nan si cio ko la cu ding mi nan thei ko la cu. Mah ca khan vancung pennak thawngṭha kan cawn tikah hin nan Khrihfabu ah pakhat cio na hawipa nan pastor damter zong tuak duh hlah. Mu nangmah dam mar si khai tuak ko. Damnak nan rak kawl cio nan pastor zong kawl ve takan kan kawl di cio cun kha a dam mi lawng te kan si tikah cun Vancung pennak ah cun a ti. Rul le ngakchia kha an tlongleng ti lai. Rul le ngakchia ai cu ai ai cu pengmi khi an tlong ti lai ti cu. Cenghngia le tuufa kha an bok ti lai ti. Chim duhmi cu ral thawh um ti lai lo. Khrihfabu ah sik um ti lo. Hi thawngṭha vanram uk le keimah le minung pahnih thum nih kan aupimi a tlin lai lo cu kan dam bal lai lo. Peter Kobling cun hitin ti. Vancung pennak hi sia chum zei ruang dah cu hlan vialte hin kan pemh hnga lo ti ka thei ve lo ti. Amah nih timi cu Pathian nih a za lo ti ruang si ko lai ti cu. Vancung pennak kan pemh si ahcun nangmah pumpak na dang bak lai i Khrihfabu na dam bak lai, innchungkhar dam bak lai, miphun dam lai. Lai lei zong ah khan ram damnak ca ding thlacamtu pawl kha ka timi hna cu kan tor caw tlang ah zal sung ah hrawng kan chuak caw kan chim hna lai ka ti. Ram damnak ca ding thlacammi pawl hi nan zia ṭha lo tuk le nan thlacammi Bawipa nih thluachuah lai lo ka ti. Cu tikah cun pakhat nu nih a timi cu a dih bak ka sin le a hung ṭap mitthli tla cu Sapa na kan chimhmi hi kai lawm tuk keimah ka si ti. Pathian zong nih a ka chawnh, ka thlacamnak zong mizawn dam biaphuan zong ka nei nain ka va nih ka zia a ka celh lo ti. Kha tuk hmanh toidor nun nei lo ngei thiam nun nei lo ti nak cu hell ah tla lai maw no zia tlak lai. Hi kai Jesuh Khrih bia haltu hna lamkaltu hna hi Jesuh zultu an si caah vancung vancung pennak an rak pem ve lo le mu. Thina cu hell an tla lai maw? Tla hlah van mi kai ko la. Nan zong hell an tla lai tinak si lo cu. Pennak timi hi kan pem ahcun taksa thinlung thlarau dam tuk. Kha a si ahcun Van le vawlei hi keimah ka sermi an si dih. Ka ser dih hna ti. Van le vawlei kei nih keimah nih ka ser dih hna. Mi toi ah aa dor i an sualnak aa ngaihchih i a ka ṭih i ka nawl a ngaimi cu ti an cungah ka lung ai lawm ti. Isaiah 66 a hme pahnih ah van le vawlei hi keimah nih ka ser hna. Genesis a ngan pakhat pahnih chung vialte kan zoh tikah sernak kong lawng te si dih. Minung zong kan ser dih. Kha a van timi cu mi toi ah ai dor i ti minung toi hmanh in nai dor khawh lo cun Pathian mah in nai dor kho lai lo. A si kan strict tuk. Pianthar tio law za maw no za lo. An sualnak aa ngaihchih i a ka ṭih i ti Bawipa ṭih tuak hmanh law Bawipa kan hei ṭih lo ning ka tuak hmanh Bawipa nan ṭih lo ruangah cun nu le va zong nan si lengmang cu khual lian nan nei hmanh ah nan i si ngam la lo. Ka chim lengmang COVID-19 man ṭih tuk i Pathian a ṭih lomi COVID-19 ṭih tuk i hell man a ṭih lomi kan tam tuk cu. A ka ṭih i ti lai lei ah ralkap pa sen nei lo pa meithal le ṭhut ahcun zuri pawl zong an lungfim dih. Zeiruangah a kan velh la ti thei cu meithal a kan cum a kan cum la ti thei cu. Ralkap sen nei lo man ṭih tuk i Pathian ṭih lomi. Kan zuatmi uico man nih a kan ṭih, a kan dawt, a kan lawmh. Mu? Serciami minung i Pathian ṭih a thei lomi, mah duh paoh ummi a fim lomi. Hell an tla lai tinak khi si lo. A ka ṭih i ka nawl a ngaimi cu ti kha minung nih Bawipa nawl ngaih ding hi kan rian si. Ka nawl a ngaimi cu ti an cungah ka lung ai lawm. Bawipa lawmhnak thil hi na tangka le na motor a si lem lai lo. Miding mi hna cungah ai lawm, ngaihthiam nun nei mi hna cungah ai lawm. Hi bangin Bawipa nih a ti, Jeremiah a ngan pakua relnak 23 ah, mifim nih a fimnak i phorhlaw hlah seh, miṭhawng nih a ṭhawnnak i phorhlaw hlah seh, mirum nih a rumnak i phorhlaw hlah seh. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih phorhlawt a duh a si ahcun hi tu hi i phorhlaw deuh seh. Keimah theih le hngalh hi, zeicahtiah keimah cu Bawipa ka si ti. Bawipa ka si, a dong lomi dawtnak kha ka pek hna i vawlei cungah hin biading le dinnak ka tuah. Hi thil hna tu hi ka lunglawmhnak an si ti. Biading dinnak ka tuah. Minung, mipiangthar, miding, mifel cungah hin kai lawm ee. Phorhlaw nih zeitluk in dah Bawipa nih duh lo. Vancungmi hi Bible kan zoh tikah minung ser hlan ah Pathian nih ser dawh a si. An rianṭuanmi ai dang cio. Thawngṭha chim an um, mu ral domi an um, vancung hi Bible an rel ah khin na lung a fiang lo. Khamnak thawngṭha ka chim ah ka chim tawn hna. Vancungmi hmanh amah nih a ser nain Bawipa a lung an fater a thi hnan ca vancung misual mi ca bak ah hell ser bak nangmah le keimah ca ser lo. Asinain vancung misual mi hna kini a zul bu nan tla ve la. Nangmah an congtu dingah a sangmi cherub kaan chiahpiak. Pathian tlang cungah khan na um i mei bantukin sen himhiam in a linmi cungah phorhlaw ngai nai chok kha. Na chuahri in na ṭhatlonak a langh ni tiang nang cu thil na tuahmi paoh ah soisel awk na um lo ti a ṭha ngaimi lawh ko ṭung. Soisel awk um lo in dingfel. Na chawlehnak na chawlehnak kha a ngan tuk a ngan tuk cang i phung zul duh lonak kha na chungah a khat te. Lucifer cu Pathian nih lungvar phun kua phun hra in a ṭap. A thil tuahmi kip ah khawng a tong ko nain chaw a lehnak zong ah Bawipa nih a zaangfah khawh a tong ko nain ai phorhlawt tuk cang caah Pathian phung zul duh ti loin amah duh paoh in um. Cucaah ningzahnak tlang in kaan ṭhumh i nangmah an cungtu cherub nih khan aan dawi i mei bantukin sen himiam in a limi lunglak khan aan ṭhawl. Naa dawhnak nih khan na lung aan puamter i ti Pathian nih lungvar phun kua phun ran daw tein a ṭammi kha lungpuamnak phorhlawtnak a hman. Bible hmun dang ahcun Pathian cungah kai nai tim, khuadung cung khuadawm cung nai kai nai tim i lianngan bikmi Bawipa bantuk kai cang lai na ti. Zei ne mam vulei te ne kan hlot ti cu. Ai phorhlawmi paoh Bawipa hmai nan tla tuk. Laimi cu mu minthan zong kan celh lo. Rum zong kan celh lo. Lai lei hoi hna cun van rum cicet le mei a nge nei bantuk. Ai nan thei ko lo maw? Ka lei khin khi. Hi ka zong ah motor tha pi van nei lunglian sawsawh. Inn kum 30 sa cho van cawk i lunglen sawsawh thla thum na pek lo cun in chuh la cu. Na ta si lo. Kei ka duhmi cu rum deuh deuh, kun deuh deuh, mu thluachuah hmuh deuh deuh, kun deuh deuh, Bawipa nih hman deuh deuh, kun deuh deuh. Jesuh nun a si. Jesuh nun a si. Kan Lairam ah hin Bawipa nih a kan zaangfah lai mi tampi nan pem cuahmah lai. Nannih zong nan pem cuahmah lai. Kei ka aupi mi cu vancung pennak thawngṭha si. Khamhnak tlang lawng i zungzal. Khamhnak hrawnghrang lawng i hel peng zong hi ningzak salo hi maw? Vailamtah hrawng i chawh peng hi. Thei ṭha, thei thlum, nun zidawh, thluachuah phurtu nupa, eh, an nin pa khi cu eh, ai toidor tuk eh, mi ngei a ṭhawng tuk eh, a cheu ra ka pekmi tawm tuk eh, a tam tuk eh. Sifak rethei cungah nun a siang eh, timi pa si kan za cang eh. A bi mi te in chungkur kar tala cun saza ṭha si awk kan za cang eh. Naa dawhnak nih na lung an puamter i upatnak na hmuhmi karhter chinnak caah khan na fimnak cu a ping in na hman ti. Minthan na duh chin lengmang an sertu Pathian tu kha upat toidor i a thluachuah cung lawng ai lawmmi si lo amah a ai lawmmi si ding kha. Na fimnak sala nai dawhnak nih na lung an puamter ti. Bawipa nih kan fale na dawh te na ser hna te ah khin aw ai dawh lo mi hna khin i sawh hna lai ci aw na cei la. Father hin tikah ai dawh lo tak hin fawi ti cu. Ka fim i ti len hlah Bawipa nih an zawtter ahcun na cei la. Upatnak hmuhmi kha karhter chin lengmang duh i Bawipa duh ning in nun lo tikah khan Bawipa thinhang cang. Vulei ah khan kaan hlonh i siangpahrang dang zohchun awkah kaan kaltak ti. Hitihin maw phorhlaw hi Bawipa nih a duh lo timi si ding ah khan zohchun ding kan kaltak ti. Nebuchadnezzar siangpahrang cu ai phorhlaw i cawtum bantukin a taklawng in kum sarih chung ram a ṭamter Bawipa nih. David siangpahrang cu ai toidor tuk i tuu a cawknak ah Pathian hla vialte a phuah dih. Bawipa hi a thangṭhat zungzal caah cakei chiandeih vom nih khin a tuu tete an hong seh tikah khin an khamhul in tlaih hna. A thah hna cu. Tuu kha kaa chung chuah hna cu. Mah kha zong ka ka chim tawn cu. A unau nih khin an zoh le ngakchia se ti phun an nih sawh ngai cu. Goliath zong nih nih sawh ve cu. Saul zong nih nih sawh ve cu. A chung thiang thlarau ṭhawnnak an hmu lo cu. Al vialte teitu ai cang ai. Kan chunglei nun zong an kan hmuhpiak tawn lo cu. Na chung i toidornak ngaihthiamnak mu Pathian hmai kun cikcek nun neih hi Bawipa nih a zoh pengmi a si. Ka hai zoh peng. Cu nih a fiantermi cu Pathian hmai ah ahohmanh an i phorhlaw kho lo ti hi a si ti. Korin kuat khat a ngan pakhat a hme 29 ah minung vialte Pathian sermi minung hi ahohmanh an i phorhlaw kho lo ti. Vawlei cung minung kan i phorhlawt tuk caah vancung in Bawipa nih zoh. Cu hmanh ah cun Tuluk an president pa cu Pathian thei lo a si caah Khrihfa vialte thongthlak bantuk a thlami pa si caah hi Tuluk ram in ai thok fawn hi zawtnak hi. Ni na chim cang kha. Nan fimnak le nan scientist le nan nan nuclear chuan hi ti le rawt zawtnak fate ah kan thla naw le tu hi kan thi pet ding mang hi. Nuclear zong che awk tha lo, pistol zong ka awk tha lo. Scientist vialte lungmit pet, doctor vialte lungmit pet, America ra ting reng lo kan thah bak. Atu India ram ah tom an thi. A zaw lomi zong kan i ṭih pet. A zaw men lai hi ti phun in khin mu. Zeiruang ah thla Bawipa nih hi tuah hnga? Minung hi kan i phorhlawt ding van a tawng cang Bawipa nih duh lo. Noah chan lio zongah vawleicung mi vialte a dawh Noah family lawng an, an luat cu dang vialte an thi pet. Vawleicung ah minung tlawm ti lawng vancung kai khawh dawh si aw. Biatak kan chimh hna, facang ci pakhat cu vawlei ah tuh a si i a thi ta lo ahcun pakhat lawng si peng. A thi ta lawngah facang mu dang tampi chuahter khawh ti. Johan a ngan 12 a hme 24 ah ho dah ti Jesuh nih chimmi si. Facang na tu tikah khin ai rawk, a kuai, a man, a thut hnu ah chungah khan hong keu selo maw? Keimah nai tinak hin na thihter hau. Nai phorhlawt lengmang mi na thihter hau. Mi sualnak lawng na hmuh i na sualnak nai hmuh lomi na thihter hau. Minak mi mi midang nakin ka ding deuh na timi na thihter hau cu. Zeitindah kan thihter lai? Rawlul thlacamnak kan thihter cu. Keimah kan i tinak a ngan tuk chung cu Bawipa cawl duh lo. Zeihmanh ka tuah kho lo, ka thlacamnak mizaw an dam kho ti lo, ka thawk chimnak mi nih thleng kho ti lo. Ti na van i hngalh tikah khan dawh na chunglei thiang thlarau nih hram thok ve cu. Phungchim thiam nih an timi cu Pyongyang khi van i a ceu tikah a tlum deuhdeuh tikah a ceu deuhdeuh ti. Kanmah lei kam hi keimah kan i tinak a tlum hnu lawng kha va le piangthar kho lomi nan nei maw na thluak chuah tuk duh hlah ai hlei la lo. Australia crusade ka tuah le a fapa min cu ka philh cu. A fapa upa cem pa kha zudin a hmang tuk le inak khan a lu paw khan zu ai ken peng. A sual lo, a buai lo. Zu hi a inak khan a khat. Atu na i Bible ca ka relmi kha a chim ka philh sual. Ezekiel a ngan 28 a hme som a hme 14. Ezekiel a ngan 28 a hme 14. Australia khan an piangthar ko nain an i toidor lo tuk i an fa a sualmi kha an ngaithiam kho ti lo. Cu tikah cun a pa a thin hang a nu nih rawl ka ronh zongah hin a chuncaw ka fun in ka thin han buk peng ti. Zeiruangah a fapa zu ding peng. A hong awi zong si le ka chung thin lin ti. Amah fa si ko nain a rem ti lo. Zeitindah kan tuah ṭhat lai siapa ti le eh dawtnak hriamnam na rak hman tuah lai mu ka ti. Nangmah chungchuak fa si ko ca a rawl na fun zong ah khan mu Bawipa na ti lai i na fapa kha Jesuh min in ceunak kan pek Jesuh min luatnak kan pek na ti lai nang zong na piangthar ko nain kha zingtelai ngaihthiam nun na nei rih lo toidor nun na nei rih lo na fanu na fapa hi ngaihthiam nun neihnak ta ding ah Bawipa nih training an pekmi si ti. Cu tikah cun a hriamnam thlen i a fapa rawl rawn tikah khan a rawn pa khan a fapa kha Jesuh min thluachuah pek peng. Jesuh min ceunak pek luatnak pek tikah a fapa rawl rawn lai ai ngeih peng cang. An pa rawl rawn bantuk hi a rawn piak khawh. Cu tikah cun an fapa kha a zia a ṭhinh thluahmah, a ṭhinh thluahmah, a ṭhinh thluahmah, a zuai phiat. I phiat tiah ti hau lo. Thla a cam pah a rawl a rawn pah te khan Bawipa ka fa nih rawl ei tikah hin mu nangmah nih thluachuah va pe na ka pekmi ka fate hi a sual zu ding nain tuchun ni tiang a nunnak na zuah peng ca kai lawm tuk ee na ti lai mu. A fa kha zu ai phiat tikah dawtnak hriamnam a van hman tikah a chung ummi Jesuh dawtnak toidornak a van hman tikah a fa kha cu hlan i mu a hrocer mi ihnak khan zong lu duh lomi pa kha Bawipa nih a thlen tikah ai lawm tuk i a van ka chawnh tikah zeiti hi bantuk hi tuan tein rak thei ning law dawtnak hriamnam ka rak hman diam cang hnga toidornak hriamnam atu cu ka hrocer nangmah pa hi e ka ti. Satan na si e ka ti, inn chungah zu na lupi e ka ti ti cu. A thinhang deuh deuh kan buai deuh deuh ve ti. Ai lawm tu Christmas an anu nih cun Christmas a tuah diam cang khua. An ka sawm le ka kal kho lo kai man lo le. Dawtnak hriamnam kan hman toidornak hriamnam kan hohmanh kan te bal lai lo. Ngaihthiamnak hriamnam na hman hohmanh in te lai lo. Mi na cung an pal tikah na ngaihthiamnak zeitindah ho nih dah an tei ti lai? Atu tham cu ai tong kho paoh tong. A si kho lo takan cun. Nangmah lei kam na thih khawhnak dingah hin rawl tam deuh ul hi ṭha. Siavan ram khi DC rak hong le American kan phak ka deuh te khan sawmtu zong rak rak nei lo mi nih an thei lo le. Ai toidor a ṭap lengmang a aw nih hin le din. Hi tluk tluk Lai pafim doctor zong a simi cawnnak van tawng mi ma hi ti a ṭah bih hnga ka ti ko ka thei lo ve lo cu aw. A kal hnu a rawl ka ul tuk ciamam le amah a ṭah bih si lo a chummi Jesuh rak ṭah bih si cu. Rawl kan ul tuk ahcun mi hmai kan dir ahhin kan ṭah bik tuk. A pel te khin kan ṭap. Mi hmai te nak hin na cungah hin sualnak ka tuah bal maw tiah mi khi kan va ti khawh cang hna cu. Dornak kong kan cawn cah mu kha. Cucaah facang mu cu a thi tikah a chung hong keu i a thei kha tampi a tlaiter hna ee ti. Kanmah lei kam hi Bawipa nih a duh lo timi vialte hi thiter dih hau ti si, hlawt dih hau ti si. Nai khar khupmi na zia vialte kha on piak i Bawipa bawmh hal i chuahter dih hau ti si cu. Mah khakha sermon dang a si. Jesuh cu a ṭhu i zultu 12 hna cu a auh hna i a ngan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal ah aa chiah hrimhrim awk a si. Ho nih dah ti? Jesuh nih ti. Matthai ngan pakua a hme 35. Jesuh Jesuh kha a ṭhu i lamkaltu 12 hna a auh hna ti. Nan lakah mi ngan bik si a duhmi le bawi cem si duhmi cu nauta bik le an sal ah ai can ta awk si ee tiah a ti. Ziah ai lo lo hi te Jesuh cawnpiaknak le tu kan nunning hi. Keimah nih ka ṭawn ṭok chumi pakhat hmanh lo Bible lawng te ka chim i kei phungchim ka thiam lo. Voikhat phung ka chim ah khin kan fale nih ka khin an ṭial caw Bible tampi ka rel. Ka ti tawnmi hna cu kan cawnpiakmi hna ka palh si ahcun mu na palh hong ka ti bak u ka ti. A cheu evangelist cu Bawipa nih a zaangfah hna caah chimthiamnak a pek hna i Bible tlang nih an rel ahcun a dongh tiang sermon cang. Khi bantuk Bawipa nih a ka pe ve lo. Curuangah mu a cheu nih cun an duh ve. Duh ve. Nanmah hika ṭhumi lakah hin mingan bik si duhmi cu sal sinak ah nan chiah hau ee. Khrihfabu ah Khrihfa pa ṭhaṭha hna le nu upa ṭha le pastor in thawk ah ṭha lai cu mu. Kei zong ka si ve cu, ka tuah ve cu takhat. Ka chim cang kha ka nupi nih a tuah kho lomi vialte tuahtu. Ka fale an thil zong ka bil dih ruangah inn ka um lo tam tuk caah khan keimah nih khin ka tuah dih. Ruangah ka nupi le ka fa sal sinak kai thim. Innchungkhur kar ah pa bik i siangpahrang dirhmun ah kan dir ko nain sal sinak ai thim ding kan si cu. Kha phorhlawtnak nih hin rawknak ah mi a kalpi hna i a kalpi tawn hna i uanthlarnak lungthin nih hin tluknak ah a hruai tawn hna ti. Phungthluk bia ngan 16 a hme lei dah. Phorhlawtnak na chung i lu ahcun keimah ti lu sual ahcun Satan sin a rami si ti rak theih. I uanthlarnak nih hin tluknak ah mi hruai hna ti. Phungtluk bia ngan 18 a hme A ngan 18 a hme 18 a ngan 16 a hme 18 ah. Amah le amah a ngan ah aa chiami cu nauta chiah an si lai i mi toi ah aa dormi cu mi ngan ah ser an si lai. Ho nih dah ti? Jesuh nih ti. Luka a ngan 14 relnak 11 ah. Amah le amah a ngan ah ai chia ngaimi hi Pathian hmai ah kan rak tla tuk ti kan thei tawn lo. Cu ruangah mi tampi kha pulpit cung ah biachim nih pal i fak pi an thangchia tawn. Mah khi ai chim sual an ti, ai chim sual si lo. Bawipa a lung an ton lonak te um caah thlaknak zawn a zohmi hna si cu. Ahohmanh kan tling lo vawlei cung a tlingmi kan um lo ralrin cio kan hau. Nun cawn cio kan hau. Pianthar tiang lawng a za lo nun cawn ding tam tuk. Cu ruangah cun amah le amah a ngan ai chiami cu ti nangmah le nangmah kha a ngan ah chia hrim lah. Bawipa thawngin ka dam ee ti ko. Bawipa nih nupi a ka pek e va a ka pek e Bawipa thawngin ṭuan khawhnak ka ngei. A cheu mu ei ding tor an nei nain ei kho lomi mi zawn tam tuk. Michael Douglas te hna khi America minthang Hollywood minta minta minthang a nupi khi tuk ai dawmi khi nangmah le keimah nih kan ei mi bantuk ei khawh ṭung lo. A nupi nih rawl dang te ko chumhpiak cu an i mi. Chim duhmi cu kan ni nan ni na Bawipa thawng kan dam cu kan ṭhawng cu rian kan ṭuan kho dollar te kan tong kho cu. David siangpahrang zong nih zeitin dah ti ṭhan? Salm 51 relnak le ah ka raithawinak cu ti toidornak lungthin hi a si ti cu. David Pathian aw thei pa, prophet simi pa, ral dothiam pa nih khan kei ka raithawinak cu toidornak lungthin a si ee. Tuchan mi piangthar kan i toidor lo khawh ning keimah kan vai ti khawh ning ah Jesuh cawnpiaknak ai ai kal eh. Pathian toidornak lungthin le nawlngaimi hna lungthin hi na hlaw bal lai lo. Mi phol mi toidor le mu nawlngaimi hna zeitik hmanh ah na dawt zungzal ko hna lai, na hlaw siang bal hna lai lo ee. Tuchan mi piangthar innpa he dawt kan va thiam lo khawh ning. Nu le va dawt kan va thiam lo khawh ning. Phungchim thiam mi pawl nih an ti kha kei ka thiam lo. Ka nupi pakhat lawng a pianthar hmanh hi kan innchungkhar kar ti kan cel lo va si kaw. Ka fale pathum an pianthar chia cun kan lo cikcek lai kan thi lai ti an pa nih ṭih tuk ti si cu. Zei ruangah nun an thiam lo ruangah si. An piangthar lo ti si lo cu. Cu ruangah cun dakaw a piangthar kami vancung pennak a pemmi nih hruai colh an hau ka ti cu. Kei zong Bawipa nih a ka zaangfah i ka cawnpiakmi hna Bawipa nih a thlenmi hna hi an toi an i dor colh. Cu ruangah mi tampi phungchim hi ngai len hlah u, an i nawnnok nai nawnnok dih lai caah a chimtu cu an thiam tuk ko nain na tlaih khawh lai lo caah khan saza vanram uk hi ai toidor bik a si ka saza a si caah amah phungchim hi rak ngai ko u ka ti peng hna. Vancung pennak thawngṭha a pemmi Peter Kopling le mu keimah le vanram uk ta hi rak ngai peng u i nan piangthar nan i toidor colh lai ka ti hna cu. Evangelist tampi hi Bawipa nih dawt hna a hman tuk hna. Asinain kan i toidor lo. Cucaah cun pei nih ka chim kha. Bawipa, Bawipa timi paoh vancung pennak chung lut lai ti lo. Zeiti? Ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi lawng lut lai ti cu. A tuahmi lawng te. I daw u, i ngaithiam u, bapti de tit lo e ti hlah u, mi pastor soi mang hlah u. Eh, i daw cikcik nu le va i daw u. Innchungkhar khar i daw u. Nan Khrihfabu zong nun chung caan tawite lawng dawtnak caan nan nei, thi hnu a dawt nga lo. Diriam tein i daw u ti kha ka ti lengmang. Jesuh nih cu kan cawnpiak. A tangah timi cu ka min in khuachia nan ṭhawl ko lai. Ka min in Pathian bia nan chim lai. Ka min in khuaruahhar thil nan tuah ko lai nain miṭhalo kaan ti hna lai ti. Jonah bantuk i Pathian nih a hman ṭungmi tuzing kan cawn le nan ni lengmang kha. Jonah nih Nineveh khua ah tlawmpal te va au i Pathian nih an sualnak ngaihthiam na Jonah a thinhang. Hiti hin dawn na ngaihthiam ti hna la ti ka thei le ka kal duh lo Kha bantuk evangelist zong kan tampi mi cu. Vawlei cung a si caah sual kan phaw hna lo. Keimah hrim ka rak si bal cu. Ka thawka hin ka rak puar ve. Atu vancung pennak ka pem tikah cun toidornak lawng tein va au khuan tuk zong khi hau lo. Thla cam i mi va luak le vai tek zong khi hau lo. Bawipa nih thluachuah pek thluahmah ko mak tuk. Atu nan Khrihfabu zongah saza pai kan i chawnh tikah Kan van i chawn le aw Bawipa na dawtmi Khrihfabu hi vancung pennak pemter na duh hna mu kai lawm tuk ee thla kan cam piak colh hna cu. Kha tuak awla nan piantharnak sau tuk cangmi cu nan zia thleng lomi cu mi ngaihthiam nun zong nan nei hlei lo toidor nun zong nan nei hlei lo khi nan um sawh ko cu dawtnak nun zong nan nei lo nan ni nan nei khawh cemmi an dawmi paoh nan dawt hna an daw lo paoh nan daw ve hna lo Jesuh cawnpiaknak he cun hi opposite a ping palo bak cang cu Nangmah le nangmah ka nganter hlah. Sorry. David siangpahrang khi tluk i a min a lian nganmi nih khin kei ka raithawinak cu toidornak si ee. A mak lawlaw a thlum tuk. Bawipa toidornak lungthin le nawlngaimi hna cu na hlaw bal hna lo ee David nih ti. Bawipa kha ṭih mi toi ah i dor law ti kha. Bawipa na biak tikah hin ṭih tiang in bia hmanh kawl hmanh. Tuzing ka chim cang ka Pathian na biak si le bia law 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 thluachuah mu khin bia law law. Atu cu van kai vancung member sawlawng khi kan si. Minung Pathian kha ṭih tiang in kawl law minung hmai zongah toidor tiang khan mi ngaihthiam nun nei tiang khan kawl law sal sinak i thim tiang khan kawl law zeiti rumnak na ti lengmang mi le upatnak na ti lengmang mi le nunsaunak na timi na hmuh lai. Phungthluk bia ngan 22 relnak pali ah pianthar lawng za lo hi te. Pian pianthar timi vancung kainak lawng pei si thluachuah munak zong si ṭung lo. Pathian nih vel a kan ngeih caah a ka pekmi laksawng ka hmuhmi thawng in hi bia hi nan dihlak sinah ka chim. Nanmah le nanmah kha a sang tuk ah i ruat hlah u ti. Ho nih dah ti Paul nih a kan cawnpiak Roma ngan 12 a me pathum ah. Pathian nih vel a ka ngeih i vel a ka ngeih caah a ka pekmi laksawng ka hmuhmi thawngin hi bia hi nan dihlak sinah ka chim. Nanmah le nanmah a sang tuk a rel hlah u. I ruat hlah u. Nan sining cio ti tu kha i thei u law ti phundang in Bawipa hmai i toidor ko u. Pathian nih zumhnak nan ngeihmi kha nan ngeihmi ning cio in nanmah le nanmah kha nan ruah ning cio te khan Bawipa hmai toidor te nung ko ti kha chim duhmi si. Mi zei rel lonak te hna, i phorhlawtnak te hna, kannih chung cu e hei ti bantuk te hna mu a sang tuk i ruah te hna khi Pathian hmai cu a nauta tuk. Kan hmuh ning hi a rak dam lo. A caan ah cun nan dam maw ti dam an ti tawn le mi rem lomi nan nei maw ti an holh ngam ti lo cu. Mi rem lomi na nei cun na zaw tinak cu. Mi ngaihthiam lomi na nei ahcun mi zaw tinak na si aw. Mi huatmi na nei cun na zaw tinak cu. Thlarau in na zaw tinak cu. Thinlung in na zaw tinak cu. Pianthar lawng a za lo. Tuzing ah ka chim lengmang ka bu thleidannak te hna Pathian hmai ningzak. Vancung ah khin AG AC AC zei Baptist te tim lo, lim chat tim lo. Pakhat khi thlarau kan tlong leng te hna lak ah khin zo hol lai hol mirang hol minak hol um lo. Hol pakhat kan mang te lai. A cu zei thla cu vawlei cung ah cun kan vai thleidan lengmang. Thleidannak cu vawlei si ca um ko lai sinain mah kha palh si. Bawipa nih duh lo. Kha Paul nih a ti ṭhanmi cu tin ti cu hi. Toidor te le mitthli he Bawipa sal ka si bangin ti. Paul hi cawnpiaknak ah a za taktak mi teaching thiam taktak. A cawnpiaknak hi Bible zoh hmanh. Mi thinlung a chawh kan bantuk, a ṭhet bantuk. Ah, Paul cawnpiaknak hi thlarau fimnak nei a mak lo khur si. A cawnnak zong a sang ve, a rum zong a rum ve, a dingfel ve i Bawipa hmai ah ai toidor, puan chitlek te hna ai tahchunh, misual mi lakah misual bik ka si ti bak ve. A tar deuhdeuh, thlarau le sang deuhdeuh, Bawipa lo in nung kho lo deuhdeuh. A po an tong hmanh ah mi zawn dam bak. Cu pa nih zeiti? Toidor te le mitthli he Bawipa sal ka si bang an ti. Bawipa sal i ti len hlah aw. Sal timi cu a neitu pa duhning te nungmi cu a duh caan it kho lo, a duhmi ei kho lo, ei tuah timi tuahmi cu Bawipa sal taktak na si ahcun Bawipa duhning tein a nungmi na si hau cu aw. Judah mi nih an ka rawiphiar ruangah harnak ing lengmang in ka rian ka ṭuan. Hi ka van rel ahcun kei cu ka kuai dih cang. Zeiruangah Pathian rian ṭuanmi si caah. Toidornak le mit toidor te le mitthli he Bawipa sal ka si bangin Judah mi nih sual palhnak ka nei lo bangin an ka rawi in ka phiar i ti. Thong an ka thlak. Voi 30 le voi kua tuk kha voi nga bo in voi li dah in kha. Jerusalem an ka thah lai ti theih cia ko. Bawipa Jesuh rian ka lim po ahcun ka that ko hna seh ti kal bak an thah bak ve. A hong an cik bak ve. Bawipa nih ṭihnak a chung a lak piak hna cu. Cucaah Judah mi nih an ka rawi phiar ruangah toidor tein mitthli he ka uar taktak. Mah hi ka rel ahcun ti. Cu ruangah cun dakaw khoika ka kal poah an ka timi cu evangelist kan sin hongmi ah hin a zohkhenh a fawi bik na sin ti. Ei khawh lo ka nei ti ti hna kai nautat. Ei khawh lomi kan ei ti hna mu. Kan mah in hunmi paoh kan ei lai. Ralkap bantuk kan si. Jesuh min kan ei lai. Rawl kan ul lai, kan then dih lai. Ka pum he ai ṭe lo timi cu kan ei hlei la lo cu. No. Cu ruangah cun hika hin saza pa le Zelo nih khan na fa min cu kan phil cu. Oh, blessing pa nih khan zeidah an ka ti kha zeidah dinmi kha zeimi cu Monster timi kha na ding maw an ti. Red Bull na ding maw an ti le a caan te ka ding ko ka ti. Ka ding lo ka ti duh lo. Zeiruangah minung hi energy kan herh caan um cu. Curuangah cun ka din ko nain ka ding lengmang bal lo. A cheu cu nikhat ah pakhat na nan din in zoh hmanh Red Bull le Monster timi kha na din lengmang ahcun kum khat ding hmanh si chu zawtnak nei bak lai. Kiki zu bantuk mi suai cu a ṭha lo taktak. Ka hawile pawl kha si chu zawtnak an nei dih. Ve ah khan Norway ah khan mu. Zan rian ṭuan an si caah an nupi an dawt tuk hna i a pha pha an cawk piak hna le an cawk piak hna le ti. Za tluang peng timi kan an thei maw siama dar jing va pa kha. Ka nau pa chum kan nu nih kan dawt ti le a ka tha ko mi cu ti. Zan ah khan lung lung lakah khan rian an ṭuan i an mitkuh tikah khan a pha pa khan Red Bull khan cawk piak hna cu mu cun tunai ka chimmi kha zeidah mah kha an chawk hna cu mu tikah khan an din lengmang an fret tuk rian ṭuan kha nuam ngai te ti cu kum khat an din hi amah he kan u zabi le kan an pahnih si chu zawtnak an nei ve la tu an thlop na an thi leng mak cang kha sa khan tuzing ah kan cawn bantuk kan pum thiang thlarau biakinn hi na dawt thiam lo cun mi piangthar mi dam lo ka ti kha tuzing ah kha hika kan kal ṭhan lai ku le ka nau hna nan lung nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi thil in khahter hna u ti Filipi ngan pali relnak pariat ah ka u le ka nau hna nan lungthin Pathian umnak hi veng u Lungthin a ṭhami le thangṭhat awk a tlakmi in khahter nan i zuam lai. Lungput ṭhalo, ahohmanh nih duh lomi na ca zong ṭhalomi kha mu chuahter hlonh nai zuam lai ti si. A taktak a simi thil, a sungmi thil, a hmaanmi thil, aa dawhmi thil le upat awk a tlakmi thil in khahter hna u ti a ṭha taktak. Hi Baibal na rel tikah na rel sawsawh ko lai maw? Na zuan hnawh lai maw? Na kawl ve lai maw? Ti cu. Na thinlung, na body, na mit khua hmuhnak vialte hi a ṭhami thil in khahter. Bawipa bawmh hal tuah ti si. Tuchan mi piangthar kan ṭhat lo ning hi cu cui pianthar hoi mu. Nan lakah a ngan bik cu nan sal a si awk a si. Amah le amah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi torah mi toi ah aa dormi cu mingan ah ser an si lai. A cunglei ka relmi ai lo pah ko. Hung Matthai ngan 23 relnak pahra ah. Cathiang nih mifim nih a fimnak i phorhlaw hlah seh. Cathiam nih a hngalhnak i phorhlaw hlah seh. Wait, wait, wait. Kai pal, kai pal mah kha cu kal tak lai. Korin kuat khat a ngan pakhat a hme kua. Cathiang nih mifim mi hna fimnak cu ka ka hrawh lai i cathiam mi hna hngalhnak cu ka hnon lai. Ka kha a chim duhmi cu Pathian tel lo fim ka chim duhmi si. Cucaah. Cucaah cu nih cun nan mifim hna cu khuazei ah dah nan chiah hna? An chiah hna. Nan cathiam hna zong cu tah vawlei fimnak in bia-al thiam mi hna kha tah vawlei fimnak hi cu hruh a si ti kha Pathian nih a langhter. Minung nih amah fimnak in Pathian hngalh khawh lo ding kha Pathian nih a fimnak in a tuahmi a si. Kan chimmi hruhbia tu hin zumhnak a ngeimi cu Pathian nih khamh a duh hna ti. Vancung kong te hna cu hi vawlei ca cun hruh dawh tuk cu. Khamhnak thawngṭha ti nai. Kha a tawinak si ko seh. Hi kong ah hin palhsual hrimhrim hlah u. Nan lakah ka fim tiah aa ruatmi nan um ahcun ka chim duhmi cu hi vawleicung fimnak in ka fim tiah aa ruatmi nan um ahcun ka ti duhnak a si. Mifim ngaingai si khawh nakhnga mihru dah i cang seh. Mah kha Jesuh nun. Korin kuat khat a ngan pathum hme le riat ah. Hi kong an i palh sual hlah u. Nan lakah ka fim tiah ruatmi nan um ahcun ka chim duhmi cu Pathian tel lo fim hi ka chim duhmi si ti kha a langhtermi si. Hi vawlei cung i fim sawsawh khi a chimmi si. Scientist fimnak Pathian piangthar lomi kha. Mifim ngaingai si ko nak ah mihrut ah cang seh ti. Jesuh hi a fim tuk ko nain mihrut ah can cu a mak tuk. A tang ah ra ṭhan te lai. Khi caan ah khan Jesuh nih aa thawh i, Maw ka Pa, van le vawlei uktu, a fimmi le cathiammi hna sinin na thuhmi kha cathiam lomi hna sinah na langhter caah nangmah cu kaan lawmh. A si, ka Pa cucu nangmah nih siseh ti na duh ning te kha a si ti. Hika hin Matthai ngan 11 a hme 25 hi ah hin ziah mifim pawl cu teh nan ti ko lai, mifim mi piangthar pawl cu teh nan ti ko lai mu. Hi lio ah hin lamkaltu pawl kha cawnnak sang degree sang an rak um ve lo caah kha lio hoih khan Bawipa nih chim khawh a chim ti khawh si. Vawleicung fimnak he fim sawsawhmi pawl nih an theih khawh lomi thlarau nunnak kong kha chimmi si. Vancung pennak zoh lengmang zong i hmuh khawh lo, ngeih lengmang zong i theih khawh lo kha chimmi si cu. Hi te hi kei zong nih ka co ve. Atu kan chan ah hin mifim cawnnak sang pipi nih Thiang Thlarau rianṭuannak an pemh. Bible fimnak he cawnnak sannak he Thiang Thlarau healing power he mizaw thlacam i damnak he an kal tikah cun an ṭhawng tuk. A mak tuk. Kannih cu chimh ngai lomi kan rak si caah nu le pa chim kan ngei lo caah Bible siang te hna kan kai duh lo i kan rak hru tuk caah hi lawng kan si. Cucaah Pathian nih kan kalnak ah rian a ṭuan hnu lawlaw kan aw an ti cang cu. Cawnnak hi ka kalnak kip ah hin Bible siang kai u law tiah ka forh hna. Cucun nan kainak ding kha ṭha tein zoh u. Atu American ram ah Southern Baptist ah an kai ciammam i a ṭha ko. Asinain Laimi tam deuh kan fale an kainak cu zeidah a si? Pentecost ni chan bantukin Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ti lo timi ah khan an cawn ciammam i kan lung a rawk bak. Pahnih an um. Southern Baptist ah hin pakhat cu hlan lio Pentecost chan bantuk khan Pathian Thiang Thlarau nih rian a ṭuan peng ko ti cawng in um pahnih an um cu. Laimi kan fale tam deuh a kaimi hi Pentecost ni chan bantuk khan lamkaltu chan bantuk in Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ti lo ti a rian an kai caah khan khamhnak tiang cu kan i khat nain Thiang Thlarau rianṭuannak kan i dang bak a poi taktak. Cu kannih Thlarau nih hruaimi pawl kan lungrawknak si. Khah ka pial sual ka ngaithiam mu. Mifim nih cun fimnak bia kha a chim i a hmaanmi bia kha a kaan a chuak. Salm 37 relnak 30 ah kha a lak kaan a fim ti lo. A lak kaan a kaan a chuak ti lo. Mifim nih cun fimnak bia a chim i a hmaanmi bia kha a kaan a chuak. 31nak ah cu bantuk mifim hna cu kha zeitindah a um? A Pathian nawlbia kha a lung chungah aa chiah i zeitik hmanh ah a kaltak bal lo ti. Pathian hmai le minung hmai ah mifim kan timi hna kan pale hna hi Pathian nawlbia zeitik hmanh an kaltak bal lo ti cu. Kannih zong kan kaltak ve lo. Pathian tel lo fim khi kan chim duhmi si lo. Zeicahtiah mi cu amah le amah kha ka ṭha ti a ruah khan Pathian nih a cohlan a si lo i Bawipa nih a ṭha tiin a ruah lawngah khan a cohlan a si ti. Korin kuat hnihnak a ngan pahra a hme 18 ah. Tuzan i Bible ca ka relmi tam cang khawh ning ka zoh hmanh. Tuchun i ka chimmi tam khawh ning ka zoh hmanh. Kei cu phungchim ka thiam lo. Sinain Bawipa nih a ka umpi. Nangmah le nangmah hi ka ṭha ngai ko ti na ruah khin a si lo. Bawipa mit ah miṭha si khi ṭha miṭha kan si. A nawl ngaimi kha. Cu ruangah cun pei Prophet Isaiah nih cun a rak fian tuk i Jesuh kong cu a fian tuk caah a fim tuk nain mihrut ai cannak kong kha rak phuan cang cu. Ka sal nakin a mit a caw deuhmi an um hnga maw? Ka thlahmi ka lamkaltu nakin a hna chiat deuhmi an um hnga maw tiah Jesuh cu thah ding an hruai zongah khan vancung ralkap au hna lo, luatnak a kawl lo, a power a chuah lo, Pathian a au lo. Tu thah ding an hruai bantuk khan a zulh peng hna. Cu ahcun a vailamtah tung kha an phur i Rom ralkap nih cei cikcek in an ṭhuat rih. Cu tikah Jerusalem lengnu pawl nih khan zei an ti? Sairin khuami Sairat Simon kha an hmuh tikah Jesuh nih khan a baat tuk cang tikah Simon kha an phurhter tikah khan Jesuh nih a temtuarmi kha an hmuh tikah Jerusalem lengnu pawl nih khan an ṭang an i cumi an ṭap ti. Jesuh nih a zoh hna tikah keimah ca ṭap hlah u, nanmah le nan fale ca ṭap u ti. Kha ruangah dah tuchun ah ka ti kha na va ca mitthli tla in rawl na ul bal maw thla na cam bal maw? Na nupi le na fale ca rawl na ul piak bal hna maw? Atu nan dawt hna ning sawhtham cu IS pawl men nan nupi an dawt ko ṭung hna lai. Keng pawl zong nan nupi nan dawt ko ṭung hna lai. Hell ta dingmi zong nan nupi le fale an dawt cio ko hna. Khi bantuk dawt sawh kan timi si lo. Khrihfabu dawt timi zei si kan ti kha Khrihfabu ca thi dengmang i rawl ul pastor dawt timi cu ka lawng si lo tuahsernak in pekchanhnak in mithmai peknak in an ca rawl piaknak si saw kannih kan saza du kam khi a ca i rawl kan ul khawh ning khur su amah nih theih tuk cucu dawt si mi dawt timi cu an pelnak ngaihthiam Kha ka van pial sual ka ngaithiam u. Isaiah 42 renak hlei ka sal nakin a mit a caw deuh hnga maw timi a nung hnga maw timi kha Jesuh chimmi si cu. Cui nang le kei zei hi hua si ṭung lo kan vai phurlawt ning kan vai lek sui ning. Nan Khrihfabu hi rawl nan rak ṭang lai. Khamhnak cu nan conak sau tuk cang mi cu aw. A cheu le bang kum 15, a cheu le bang kum 20, a cheu le bang kum 5. A cheu cun nan pian thar ka nan ngai cu. Kum 5 na si cun ke kan pian thar ka a hla tak kan zoh ding simi khi. Atu nan pian thar ka ka thlarau feeling te na ngai ṭhan cu. Ka pian thar ka cu nei kha bantuk ka rak si nain atu cu ka si ti lo ti na ning zak lu maw? Na pian thar ka cu chuk zo i zo khi ka kan chia ding cu. Na pian thar ka Bible ca na relmi kha atu ahcun voi tam tuk rel ding simi khi ka pian thar ka cun Bible ca ka rel tuk nain atu ka si ti lo ning ti cu. Makha thluak zong tuak pa hau cu kan hi. Nanmah zohkhenh awkah chiahmi chiahmi hna kha a uk in uk hna hlah u. Sihmanhsehlaw an in zohchun hna ding tu in si i zuam u, tiah kaan nawl hna. Cucaah tuukhal bawi eh, tuukhal bawi bik kha a rat tikah a ziam kho lomi sunparnak luchin kha nan hmuh lai. Peter kuat khatnak a ngan panga hme pathum ah nanmah zohkhenh awk an chiahmi hna kha zum lo tu bantukin a lal nawn lo si ṭhuan hro hna lo a uk in uk sawh hna lo anmah zohchun ding te tu khan nun piak nan ziaza ṭhami kha co ve hna seh tiah kaan nawl hna. Thaizing rak ra te lai, thaizing rak ra te. Na theih te lai. Cucaah a ziam kho lomi suilichin kha tukhal bawi bik a rat tikah na hmuh lai ee. Amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak kha aa lak i minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawlngeihnak lam kha thi tiang na zulh ti. Filipi a ngan pahnih a hme pasarih ah ho nih dah ti Paul nih Filipi khuami kha Jesuh sining kong a cawnpiak hna. Amah lungtho te tu in Pathian tluk sinak kha a rak nei ko nain a hlawt dih i sal sinak kha aa lak i minung bantukin a hong lang i minung mui in hong lang mi toi ai dor i ti kha minung hmai rim ah Jesuh kha ai dor ai toi dor i ti nawlngeihnak lam kha vailamtah cung an khenh tiang khi a pa rian a lim ee ti cu ruangah zeiti min vialte lakah min cungnung bik kha Pathian nih a pek ti cu i toidor ko a caan a za ti ka Bawipa nih an cawisan lai an cawisan lai cu ruangah cu kan ni pawl zong hi toidor nun kan cawn peng cu kan nupi le ca kan toidor piak hna fale ca kan toidor piak hna cu Nan dihlak in toidornak puan kha i ei u law pakhat le pakhat i bawm u. Zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih milungpuam cu a doh hna i mi toi ah ai dormi cu vel kha a pek hna ti. Mi toi ah ai dor mi toi milungpuam cu a doh hna i mi toidor cu vel kha a pek hna ti. Nan dihlak in toidornak puan kha rak ei u ti. Cucaah thaizing kim tu thawk in Pathian dawtmi Khrihfabu hi toidor nun khan an rak kawl lai. Keimah ai timi paoh Pathian hmai nauta. Ngaihthiam nun a nei lomi paoh Pathian hmai a sungmi. Mi ngaihthiam nun a nei paoh teitu. Kha nan mitku maw pakua tiang ka chim la he kan hngak kho la maw? A chimtu man thi dengmang kan chim ahcun kha a ngaihtel ca san tlai ve aw. Capo bia, capo bia. Saza lawm cungnung Khrihfabu ah khin an khuapawng crusade ka tuah i rak pial ta law sia chum ti ai kommi kan si caah ka va kal i phung ka chim. Phung ka chim i fiang te ti ko lo cu lung ah phung ka chim kho ti lo. Kai tap cang. Ka timi cu Shalom zian an Khrihfabu phung ka chim khawh lo. Anmah lei kha an chah tuk. Tiri le tata bak Pathian bia min su. Evangelist camping crusade zong sawm duh bak lomi. Mah cu sia sialom nih zeiti sia chu hitihin si le doho i phu a vur mari evangelist tuan ka duh ve cu ti. Le mah tan ah khan motor in khual ka tlawng cu Pathian rian ka ṭuan ka ti cu. Mah khikan khua khan khi dala khi tuk hla mi ah khin Salian hre bu khin thlacamnak ni thum rawl rawl ul ding kan si keimah ka hruaitu si mu. Ka van kal bak a Bawipa nih a ka chawnh ko. Va kir ṭhan law Salom cung nung biakinn chungah khan zarh khat in va riak rawl va ei hlah rawl thla va cam ti. Eh Bawipa ka tuah ko lai nain atu hi Dallas ah hin kanmah pawl nih kan tuahmi Sialian Hrebu ah nithum rawl camnak a hruaitu ka si. Ka kal ta hau ko ti a ka chawn ti lo. Dallas i kan tuah hnu ah Zelah DC ah ka tlung ṭhan i Sialom Cungnung ka chawnh. An Khrihfabu nu he pa he khoika an kal lio si kaw motor chungah an khat hna upa lawng te. Kan i lawm tuk ee an ti i ka va kal i an biakinn chung zarkhat ka riak. Cu ahcun i phah ṭha zong cu a si ve lo le tuang te ka si le mu khuasik ah si le nisari rawl ka ul le a ka zawt chih ka thi dengmang. Niruk ka phak ah khin rawl ka ulmi niruk ka phak ah khin zarhpini a tling i cawn zarhpini si tikah khan phung ka chim. Thawngṭha kan rak chim ka si caah khan ka rak au ngai. Vancung pennak ka pem ṭhan si caah khan ka au lengmang i Bawipa nih a kumpi ka ṭhawng ngai ko. Salom cung nih cun a zoh a member pawl cu zoh ve hna tikah khan ai tuar ti lo le ka van ṭhut tikah saza chum hi niruk rawl ei ti lo. Atu i phung a chimmi hi tluk in duhfahnak he kan cawnpiak. Kan biakinn ah kan Khrihfabu caah ni sarih bak Bawipa nih rawl a fial. Kan zoh hna le a ngeih hmanh hmesa nan tlaih lo hi ti. Bawipa nih kan zaangfah le kha kong cu ka peh tuk ti lai lo. Bawipa nih an Khrihfabu ah thil a tuahmi tam tuk. Chim ahcun ai dawh lo mu. Tuahmi tam tuk. Kha sile kan kal lai. Cu ka van kal tak ko lai mu. Kha. Chikaten chikaten mu. Um, Marka ngan pahra me 45 te kan zoh si ahcun a cung deuh kan rel si ahcun 42 nak khan kan zoh si ahcun cucaah Jesuh nih an dihlak in auh hna i vawlei cungah cun uktu bawi hna nih an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh tawnnak i hruaitu hna nih a uk in an uk tawn hna ti kha nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si lo nan si awk a si lo. Mingan si a duhmi cu nan sinum a si awk si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk si. Zeicahtiah mi fapa hmanh hi rianṭuan piakmi si awkah ka rak ṭung lo ti. Vancung hi tluk i a liannganmi thil ser vialte lakah a ngan bikmi Jesuh hi vulei ka rat tikah hin nanmah nih khin ka rian ṭuan piak awk ding ka ra lo. Nan ṭuan khawh lomi vialte ṭuan piak ding ka ra. Cu lawng si lo, ka nunnak hrimhrim hi vailam ca cung i thi in nannih vancung kainak ding an ka ra ee. Mi fapa man rian ṭuan piakmi si awk ka rak ṭung lo. Midang rian ṭuan piaktu si awkah le mi tampi hna ca i ka nunnak hi thi ding bak an ka ra ee. Hi tluk tluk i Bawipa ai toidor i kan nih mu mi piangthar pawl kan i toidor lo khawh ning mak tuk cu. Kha a tawinak tein ka van chim lai. Tlangval no te Joseph kum pa a mui ai dawh tukmi pa kha Genesis a ngan 37 na zoh ahcun tampi na hmuh ko lai. Hi ka fale tlangval hna zong Joseph nun kan in thei ko lo kum 17 lawng. A pa nih a dawt tuk i fapa hniang chang si caah angki ṭha pek a u le nih thil ṭhalo an tuah tik paoh khan a pa kha a chimh. An huat a zual tuk cang a fel tuk caah mi fel tuk mi hna aw mi fel lomi nih an kan rem lo cu. Kum le sri si mah bantuk si. Mu? Zohmanu kan fanu kan fapa hna zong thaizing ra te u. Fale nanmah ṭhi pawl kong tampi ka chim te lai. Vawlei cungah khin vancung in Pathian i van zoh i ahodah a nau in thiang timi kawl cu. Kan Bawipa Jesuh pawinak ding kan nau in thiangmi Bawipa nih kawl. Saram bantuk i a tlongmi America bantuk a fih hna. Kha cu ka chiah ta lai. Cucaah tlangval no Joseph cu a tawinak kan chim lai. A unau nih an zuar tikah thi bak seh ti an zuar cu valo tlau seh ti an zuar cu asinain Pathian ai bochan tuk i sal rian a ṭuannak ah ek zong a phiak ko lai mi duh lomi duh lomi vialte a tuah ko lai nain Bawipa nih a ka hmuh peng ti nun a nei i ai toidor peng caah Potiphar innchung umnak ah hin sal sinak ah a fel tuk ai toidor tuk caah a nun ai dawh tuk caah Potiphar nih zeiti nangmah Joseph kan sinin um ruangah hin na biakmi Pathian ruangah nangmah pa ruangah hin kan innchungkhar karah thluachuah a tam tuk ee a ti an innchung nawl neinak vialte a pek dih ai toidor tu a nun ai dawh tuk a mui ai dawh fawn a pumrua ṭhat tuk tikah Potiphar nupi nih a zoh tikah ihpi ding duh a lem lengmang a lem kho lo hrilhfiah sermon ka chim si ahcun ka bawinu ka bawipa nih nan innchungkhur kar in nawl neinak he a ka pek tongtham khawhnak nawl a ka pek dih nangmah dah ti lo cu Ka Bawipa nih a ka hmuh lo zongah vancung in Bawipa nih a kan hmuh. Ai toidor tuk. Kaan tawng lai lo. Tlangval no te si, tlangval no te si. Ka fale hna, tlangval pawl. Vawleicung duh partlan mi hi aw. Mu ṭihnung tuk thaizing kan cawn te lai. Kan raih Jesuh raih pahnih mi ralring u. Cucaah rak ka ipi ko ti a lem peng. Moses eh salah Joseph nih lung a duh lo. Ka bawipa nih a ka hmuh lo zongah mu vancung bawipa nih a kan theih ko ti si. Cu tikah a duh na loin a lem lengmang i a lem kho lo i angkin tlaih i Joseph nih a zam ta. Cu tluk cun a dingfel kho. Kannih mi piangthar pawl kan din lo ning keimah telh chih in mu. A hlan ah cun ka rak ding ve lo tu cu Bawipa nih a ka zaangfah cang cu. Cu tikah cun an pa hong lawi tikah Potiphar lawi tikah nai bochan cemmi tlangval pa na sal pa cu hi a ka ning hi ti cu. Cu cang ah cun nupi le tongpiak cu ahohmanh nih kan duh lo caah a hngawng cik ding a simi thong ah a chiah. Thong sawsawh a si lo, teran pekmi thong ah chiah. Cu ahcun nang le kei si usih law ka bawipa te na nupi nih hin voi tam tuk ipi ah ka sawm le ka duh lo na ti le nai pisin la cu lawng si lo khaw kan chuak la na ti rih la na sung zongah a sang deuhmi na ti rih la cu ani cu si lo vancung in bawipa nih a kan hmu ko bawipa nih a tuah ko lai timi kha a thluak in a zum lo a nunnak am cu IPC lo a kal thong a va tla ti Voikhat cu zingka an tho hna i thong chungah khan a va fel tuk hoi ciammam le a va ding tuk ai toidor tuk mi nih tuah kho lomi vialte a va tuah Bawipa nih umpi cang. Thawng hmu va tuan hoi. Zingka an tho tikah siangpahrang i mitsur petu zu petu le changreu petu kha an hong tho ciammam i an mui a chia an mang a chiat tuk caah ka hawile hna nan mui chia ko ee nan mang dara ṭha lo ti salai cu Pakhat nih a mang a chim, pakhat nih mang a chim i nang hi na ngawng tuchun an in lek lai. Nang hi na bawipa sin na kir ṭhan lai a ti. A ti ning tein pakhat a hngawng an lek. An lek lomi pa kha mo Joseph nih zeiti ka hawi phundang in ka kawi. Atu ah hitihin kei nih ka si, ka si tikah hin thong na chuak lai i thong tapa keimah zong hi ka philh ti hlah mu ti. Asinain a philh. Cu tikah miding fel tukmi pawl hi Bawipa nih cawisan ai ngeih tuk cu. Ai toidor tukmi pawl hi Bawipa nih cawisan a duh tuk hna. I toidor u, i toidor u, Bawipa bawmh hal u. I phorh len hlah, keimah i ti hlah, toidor tein um. Ka comi thluachuah te co ve hna seh ti kan duh hna, zeihmanh ka si lo nain toidornak hriamnam ka hman caah hohmanh nan ka tei bal lai lo ka ti ko. Dawtnak hriamnam, ngaihthiamnak hriamnam kan hman ahcun a ṭhawng tuk. Anih zong cu Bawipa nih vancung na hmuh dih caah an siangpahrang kha Bawipa nih mang manhter ciammam i ahohmanh nih an manh kho an let kho bak lo. Mang le thiam vialte an dih hna zero nak bantuk a manhter. Hohmanh in leh kho lo. Joseph leh dingah Bawipa nih a chiahpiakmi si, a thuhpiakmi. Mang le thiam vialte nih an leh khawh lo caah ka phil te hlah mu tiah bia cami pa a lung hong fim le ka siangpahrang ka bawipa thong chungah khin ai toidor tukmi pa mifel pa Judah tlangval pa ka khin um e mang a kan leh piak ning tein a si taktak mi um amah kha va au law an leh piak khawh ko lai ti Bawipa hmai ai toidor tukmi pa hi Bawipa nih cawisan a duh cang i an va auh hohmanh nih an let kho lo mang le thiam an ram an tor boih thiam an tor an tuah kho lo Joseph a ra i mu angki ai thlep an i timh tikah cun siangpahrang cu a nun sau ko seh na mang cu Bawipa nih an lehpiak ko lai ti tikah amang van chim ciammam i na ram ah hin rawl vuinak kum a tlung lai i kum sarih chung hi rawl a vui tuk lai caan khuaruahhar a liam lai. Sihmanhsehlaw a dih bakin minung thihnak tiang a phan khomi mangṭam a tlun lai caah na ram ah hin mifim thim hna law rawl neipi kum sarih a tlun chungah hin ṭha tein rawl kha a su khomi a ṭhekter khomi kha na tampi in rawl an khon lai i mangṭam fak tukmi tlun tikah aan hliam hna lai lo a ti tikah siangpahrang nih zeiti ka ram chungah nangmah bantuk a fimmi ka hmu kho hna lai lo nangmah kaan khanh ti cu Ai toidor tukmi pa hi aw Bawipa nih vantawng in cawisan cang ai. Rawl neipi kum sarih a tlun tikah hin rawl khon a thiam tuk. Bawipa nih umpi ca ai toidor tuk caah. Cu tikah cun mangta va van tlun tikah khan siangpahrang rumnak dingah khan rawl vialte van zuar cang. An neihmi an van thlen cang. An thlen ve hna i rawl an, an pawkhim ve. Cun zeitin lai siangpahrang ca zongah a rum ve. Ai lawm tuk. Cucaah a rak hringtu a pa Israel phun 12nak ah mangṭam nih rak phak ve hna. Jakob Israel nih zeiti mangṭam nih a kan thah cang lai caah Egypt ram va kal u law rawl va kawl u ka fale a ti hna kha. An va kal tikah a tawinak chim ko si nan theih pengmi tuanbia si ko. Joseph nun cu zeidah a si? Vancung pennak nun a si. A ule nih an va kal tikah a zoh hna bak a ule si a theih tuk hna. Nan pa dam maw unau pa zeidah nan si ti Cu bantuk kan si kan nau cu bantuk a thi ti Joseph ka thi ti mi su. A zo na anmah miphun holh cu a thiam tuk ko nain holh ai thiam tel lo interpret ai lak. A tawinak ka chim si ahcun pakhat nih an thinlung ka a chawk an lang hna tawinak tin chim ka duh ca mu. A hnu ahcun a zoh hna le an i ceimi kha ngeih hna cu pakhat nih zeiti kha kan naupa rak zuar la si kan ti nan duh lo kha kan zuar le tu hi kan in ve cang hi a kan hloh cang la kan thah cang lai ti. Joseph nih cun ai theih bal lo an holh kha a theih dih interpret ai lak cu mu. A ngaih a chiat tuk ah hin a va lut i ihnak khan a va ṭap ti. A ik kha a than caah a pawngkam nih an thei i siangpahrang an chimh ti cu. Zeitindah si Joseph cu zeiruang dah ngaihchiat ka chim tuah ti si. An tonmi thil an chim tikah a pa in chungkhur kar vialte la dih hna ti si ko. Ka cawm hna lai ti bak si ko cu. An hmai i unau 11 an um ah khan aw, asala pahra an um ah khan aw. Nang le kei si lo nan ka zuar si lo maw? Ka caan si cang kan thah hna lai nan ti ko la cu. Vancung pennak cu ngaihthiam nun a si. Toidor nun a si. Nan ral kha nan dawt hna lai a kan ti lengmang Bible nih mu. Joseph cu si lo ka bantuk in a tuah lo. Aw a si tak. Nan rak zuarmi nan nau kha ka si a ti tikah an ṭih a zual tuk. Nan thinphang hlah u, hi ka ram ah hin nawlneihnak vialte keimah kut ah um, siangpahrang changtu ka si ee. Ka pa in chungkhar kar vialte kan lak dih hna lai i hi kan chung hin ka ram hi ka Egypt ram chung nuam tein khua nan sa lai, nan rak zuarmi nan naupa kha si ti. An thahnak in zuarnak in an rak tuah nain dawtnak a lian ngan tukmi na cham hna. Tutan ah hin kan caan a tawi tuk caah kan cawng bal lai lo, khakha tam tuk chim ding um. Biakam hlun chungah khin mu. Na hriamnam hi thaizing thawk in zeidah na cham lai, ngaihthiamnak na hman cang lai. Na chung ummi Jesuh nun na hman cang lai, toidornak na hman cang lai. Jesuh cu asa Joseph nun cu Jesuh nun kha a hmelchunhmi a langhtermi vancung pennak kha si. A pa innchungkhar kar vialte cu a lak hna tikah Jacob nih an van i hmuh tikah an i kup ti. An i kup i Jacob nih Israel zeiti ka fapa Joseph a nung rih ti ka theih cang hnu cu ka thih zong a zeihmanh poi ti lo ti bak ve. Ai lawmh tuk nak ah mu. Saupi an i kup i an ṭap. A unau pawl nih an rak zuar hi a pa nih thei sel zeitluk dah thi hna lai mu. Israel nih hin Jacob nih hin maw Bawipa ka fapa Joseph hi sa nih a seh ti a ṭah cuahmah lio ah hin Bawipa nih hin na fapa Jacob na fapa hi Egypt ram ah siangpahrang a ṭuan ko ti a chim bal lo. Zeidah ka chim duh? Tuchun ni kan tonmi thil vialte hi Bawipa tinhpiakmi an nei dih. Zum lo tu bantuk tuah um hlah. Hmailei na fale chan ah thluachuah hmuhnak ding caah training na kai tawn ve cu na thei lo cu. Nang nan nih kan nih cu atu bak i a tumtum le tlangtlang hmu lawng thluachuah kan rel cu. Hmailei thluachuah tahchunhnak ah thla kan cam piakmi hna khi atu bak ah leh colmi um i a hmai zara lemi um i kum khat hnu lemi um cu aw. A kan nih cu atu bak lele lawng le kan rel cu aw. Si lo tak kan si lo. Abraham cu kum 75 kum 5 Bawipa nih chon i kum 100 ah tling cu te. Sau tuk pe ro cu. A cheu cu thla kan campiak hna i a philh man an philh cang hnu ah khin Bawipa nih a van leh hna tikah kanmah hna nan kan chim tikah khin ti kha kan rak campiak mi an philh cang. Kan nih kan theih tuk. Cu. Cucaah cun Jesuh nih an dihlak in auh hna i ti. Mah cun ko seh. A zultu hna kha a auh hna i Jesuh sin an ra i vancung pennak ah hin ahodah a lut lai, ahodah a ngan bik an ti tikah hi ngakchia bantuk in nan can lo cun lut kho lai lo ti. Hi ngakchia bantuk in nan i thlen lo ahcun van nan i thlen ahcun vancung pennak mi ngan bik nan si lai ti. A si ahcun Bawipa fale hna michambau ka si ti hi dan kan kan i hngal ko lo maw? Kei zong ka rak i hngal ve lo. Ka van i hngalh tikah cun ka ṭap thluahmah cang. Aw Bawipa, ka piangthar na ne, thla ka camnak i mizaw na damter hna, zuding mi zong tampi na thlen hna nain ngaihthiam nun ka rak nei rih lo. Ka nupi palhnak hmanh ka ngaihthiam khawh ṭung lo Bawipa ka zaangfah ti. Atu ka chimmi vialte ka van pem tikah cun ka ṭap thluahmah, ka ṭap thluahmah. Bawipa ka rak hruh tuk ca si ee. Tuzing kan chim cang hna kha sual phuannak ka tuah tikah khin Kan chizawh te hna ka rak chuihmi kha ka theih peng cu. Bawipa kan chizawh ka rak chuih sual ee. Saṭil zeihmanh a thei lomi ka nu a ngeih ka rak chiatter sual, ka pa ngeih ka rak chiatter sual, ka nupi ngeih ka rak chiatter sual, ka nau le ka rak velh sual hna, kan caw zeihmanh a thei lomi kha caw leng leng an hnu tikah fung in fak pin ka rak velh hna cu. Bawipa ka rak theih lo caah si ka ngaithiam. Nai te ah khan college station timi Dalat pawng ah khan hotel an ka chia le zan tim ah thiang thlarau kan i chawn cio ka ṭap peng. Ka sualnak Bawipa nih a ka hmuhter cio a tam khawh ning hi ka ṭap tuk ka ṭap tuk ka tlanval le milu ka khuaimi zong Bawipa ka nawlnak na kai that ding ka ṭap tuk. Zeiruangah ti si ahcun kan tuahsermi kha dakaw kanmah sinah a kir ṭhan cu. Mi fapa hmanh hi rian ṭuan piak mi si awk ka ra lo. Nan caah nan ṭuan nan ṭuan khawh lomi ṭuan piak dingah le ka nunnak hi nanmah ca i pek thih ding bak ka ra ee ai toidor tukmi a si. Tuzan ah vancung pennak thawngṭha kan i hrawmmi hi a nungmi Pathian nih zungzal caan thluachuah kan pek piak ko seh.